Atleta Asia Games iha Vietnam fila hikas mai Timor-Leste kuarta-feira semana ne'e, liuhusi Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro, Dili. Prezensa atleta na'in-39 ne'ebé kompete iha Asian Games Vietnam tinan 2022 mai Timor-Leste simu direta husi Vise-Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, António Guterres. Vise-Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, António Guterres, hato'o benvindu ba atleta sira ne'ebé hamorin ona nasaun Timor-Leste nia naran iha eventu desportiva internasionál Asian Games iha Vietnam. No agradese tan sira lori ona Timor-Leste tomak nia naran no orgullu ba iha Vietnam no ba rejiaun Sudeste ka Aziátiku tomak ninian. Hanesan maluk jornalista sira no mós ba povu tomak hatene, iha loron 5 fulan Maiu liubá, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Oitavu Governu Konstitusionál, Jenerál Taur Matan Ruak rasik, husik ita-nia atleta sira ne'ebé mak bá joga iha jogu SEA Games. Ita-nia partisipasaun iha SEA Games tinan ida-ne'e lori atleta hamutuk ema na'in-39 ne'ebé bá kompete iha modalidade sira hanesan atletizmu, taekwondo, boxing, natasaun, karate-do, halterofilismu, ou hitbesi, no futeból. Husi ita-nia atleta sira-ne'e, ohin ita simu medalla hamutuk cinco. Osan mutin hamutuk tolu, no osan metan hamutuk rua. Durante Asian Games, atleta sira kompete ba modalidade atletizmu, taekwondo, boxing, karate-do, hitbesi no futeból. Husi atleta sira ne'ebé kompete, na'in-haat mak sai vensedór no lori medalla lima kompostu husi medalla osan mutin tolu no osan metan rua. Atleta na'in-haat ne'e mak Felisberto de Deus, Delio Mouzinho, Santina de Souza no José Quintas. Manán-na'in Felisberto de Deus sente orgullu tebes tanba bele lori medalla Asian Games mai Timor-Leste. Nia husu ba governu atu suporta maka'as liután atleta sira iha futuru. Sente orgullu tebetebes. Primeira vez karreira atletizmu ne'e. Sente orgullu tebetebes. Reflete ha'u-nia rai lulik, rai doben, rai doben. Iha ha'u, se ita hakarak hetan medalla osan mean, maibé ita presiza servisu hamutuk. Atu nune'e ita bele atinje meta ne'ebé ita hotu hakarak, hotu hakarak. Husi Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Dili, atleta sira tuir konvoiu hale'u Dili to'o resintu CGD. Apresiasaun mós husi ekipa kompañia operadór telekomunikasaun Telemor. Reportajen Sabina Sansa, Valdino Lelan, Televizaun Timor Post.